Septembre à Bagneux. Quel droveg, car je pense en langue volontiers quand je roule, inversant parfois en démoniaque, et trafic donne aussi fitrac. Quel droveg, mais des sentiers plongent vers une odeur de miel et d'ammoniac, entre des jardinets aux pavillons cagneux et dont le terreau noir semble imprégné de bile. Sous la pancarte qui signale enfin Bagneux, 2 gitans à l'affût dans leur automobile ont un air de tigre écoutant les résultats des courses. Par derrière, on discerne un gros tas de verdure à la fois exubérante et fade. Bien sûr, je vais ramper sous cette palissade, tout en sachant à quoi m'en tenir. Il y a la viorne échevelée avec le buddléia, d'où surgit par place un roseau pharaonique, et sous ce bas couvert, un creux où la panique me guette avec ses yeux blancs comme des boutons de porte exorbités dans un masque d'étoupe. Ah, et le vieux soulier qui ricane. Ici tout peut survenir en douce. En hâte, remontons vers le ciel peint très haut de brebis minuscules et posé de travers sur les bois de Clamart. Dans l'herbe d'un rond-point, je lis pour Gallimard des poèmes remplis d'émoi, de crépuscule, où quelquefois ces gais jumeaux, l'être et l'étang, folâtres. Les passants qui me dévisagèrent ont rejoint la télé tutélaire, on n'entend aucun son dans la zone proche, potagère, à l'écart des moteurs et de leurs queue-leu, pommiers au bras d'aïeul ombrageant des choux bleus, des dahlias en lourde extase, et la cabane au fond, sombre et brûlante, on n'osait respirer. Le sanglant supplément du journal illustré, broyé par un tramway, mangé dans la savane, entr'ouvrait. Les enfants, on ne vous entend plus. Un rideau noir dans l'innocence du dimanche. La cabane s'effondre et les cœurs se démanchent, alors que de nouveau le poids de l'Angélus brimballe comme un seau de puits entre les barres en béton pavoisé du linge des barbares, et s'en va titubant de clocher en clocher par les ponts déserts et les rails du grand triage, comme un rêve qui n'a plus de tête à chercher, appelle obscurément la fin de son voyage.